Ni sa neimami Kalou, sa mai ravi na iyaya ni cakacaka, sa buto mai na bogi, sa lesu veika bula ina nodra ivakavakacegu. Keimami sa kumukumuni vata mai e udolu vakaudolu na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Keimami tiko tale e matamuni. Yakavi nikua, sa yakavi tale ni keimami na rogo sere tiko. Na sere, na cakacaka e tawamudu e vuravura ena lai vakacavari yani ki na nomuni itikotiko vakaturaga mai lomalagi. Keimami na sere tiko kina ka tawamudu. Yakavi saka nikua, sa nuitaka na Kalou na veiqaqa ni sere na lagati ena lumuti mai vei kemuni, ka na kauta na bula ena veivuvale era vakarorogo tiko mai. Bula yadudua era na rogoca ena gauna oqo, vaka kina vei ira era qai sema mai ena dua na gauna mai muri. Ena lauti ira tale ga, e laucoka na yalodra ena nomuni vosa na qaqa ni sere. Ni vakalougatataka na yakavi nikua na Kalou. Keimami masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. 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 Same 95, 1 kei na 2. Tou mai sere vei Jiova, tou mai ia na meke vua na uluvatu ni noda bula. Tou lako mada vua ni da vakavinavinaka, ka reki ni da mai ia vua na Same. Da mai sere, tou mai meke vua na uluvatu ni noda bula o Jiova. Tou lako mada vua ni da vakavinavinaka, reki ni da mai ia vua na Same. Na noda Kalou e Kalou dau gadreva na sere. Noda Kalou e dau gadreva na Same. Noda Kalou e dau gadreva na meke. Noda Kalou e dau gadreva na vakavinavinaka. Levu tu na sala ni noda vakavinavinaka meda sere kina, meda vakatakila kina na noda Kalou, koya na noda uluvatu, o Jiova ni lewe vuqa. Meda reki ni da sa ia vua na Same, ia vua na vakavinavinaka. E dua na ka e dau taleitaka na Kalou oqo na vakavinavinaka. Na vakavinavinaka. Na vakavinavinaka. Bogi nikua, bogi marautaka baleta e bogi ni noda laveta na vakavinavinaka ena sere vua na Kalou. Sa veikidavaki tiko kina ena marau kei na bula vinaka vei kemuni kece sara. Ni sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni sarava tiko mai vakavuvale, ni sarava yadudua tiko mai, mai valenibula beka, se o davo koto ga mai vale, nomu idavodavo tauvimate. Vanua cava o tiko kina, o ni nanumi tiko yani ena yakavi nikua ena lagalaga sere oqo ena loma ni noda lotu vaKarisito, noda matanitu lomani o Viti, ka vaka kina noda veiyasana, noda yasana e 14. Ni sa bula vinaka saka, au nuitaka ni sere eda na rogoca ena bogi nikua ena kauta yani na inaki ni lagasere, sa i koya sobuti ena nona vakacegu na Kalou. Laveti na yaloda meda vakavinavinaka ki vua na noda Kalou. Eratou na lagalaga sere tu vei keda na masu ga mai Sivokos. Se da vulagi ena nodratou sere, kei na nodratou bula gone, eratou dau lagasere tu vei keda. Ia na bogi nikua eratou na lagasere tiko vei keda ena vica na sere vakarautaki meda na rogoca tiko yani. Sa nuitaka ni na dewa yani kina, dau vunautaki tale ga na vosa ni Kalou. Sega ena vunau wale ga na vosa, sere tale ga. Same, na vakavinavinaka ena meke e tiko kece kina, kei na vakadewataki na vosa ni Kalou. Sa vinaka, na imatai ni sere me ratou na laga vei keda na yakavi nikua, na loloma uasivi. Ena sega tale ni dua na loloma tautauvata kei na loloma i Jisu Karisito vei keda. Qo na loloma uasivi mai na loloma kece ga o na vakananuma ka kila i vuravura qo ni o lomani kina. Ena sega ni dua tale na tautauvata kei na loloma i Jisu Karisito. Ko mai mate mai Kalivari, kauveilatai, liviraki na nona dra me baleti iko, baleti au, me bokoci kina na noda rui valavala ca. Sega tale ni dua na loloma. Ni gauna sa caka tu kina vua na veivakarautaki me qai kaya, i Tamaqu, kakua ni cudruvi ira oqo, era sa sega ni kila na ka era sa kitaka. Sa mavoa, sa lauvako, vakalialiai, waiwiwi, ka kece. Sa qai masu tale me ra lomani, meda lomani keda. Ia, me ratou laga mada vei keda na loloma uasivi. Loloma. yakavi nikua na wekaqu, na loloma a soli tu ga vei keda e savu, e savu, loloma savu, loloma e drodro tiko ga mai. Karua ni sere ena yakavi nikua, tou na via lagata tiko vei keda me vakamatanataki mada na noda vakabauta na Kalou. Vakamatanataki, kena ibalebale me laurai, me cakacakataki. Ni da rogoca na vosa ni Kalou, me da qai lai bulataka, me vakadagodagotaki koya na vosa rogoci, koya na vosa volai, ena qai vakadagodagotaki vua e dua e vakabauta. Bale, au sa rogoca na vosa ni Kalou, meu sa qai lako. E dua na tikina e via vakabibitaki tiko eke, na nodra nanumi o ira na vakaloloma, o ira na yada, nodra lomani, mera sikovi, mera raici, me vakamatanataki sara ga koya na loloma soli wale ni Kalou vei keda, me da lai qarava kina na cakacaka bibi oqo, nodra talevi, nodra sikovi. Kena gauna dina, kena gauna dodonu oqo, ena vakayacori kina koya na ivunau oqo. Nanuma tiko ni a tukuna o Jisu, au a via kana, ni a mai vakani au, au a luvawale, vakasulumi au, vulagi, vakacurumi au ki vale, au tauvimate, sikovi au, vale ni veivesu ni lai raici au. Na gauna cava, Turaga? Na gauna ga o cakava kina vei ira na lalai oqo sa cakava vei au. Curu ki na marau. Curu. Dua tale na kena iwase, kemudou niu a via kana, dou a sega ni vakani au. Au luvawale, dou sega ni vakasulumi au. Au tiko vale ni veivesu, ni sega ni lai raici au. Tauvimate, sega ni bau lai sikovi au. Au via kana, sega ni vakani au. Vulagi, sega ni vakacurumi au ki vale. Turaga, ni na ica? Keimami a sega ni cakava kina vei kemuni? Tukuna ko Jisu, gauna ga au a sega ni lai sikovi koya kina ya, gauna ga au a sega ni lai rai kina i vale ni veivesu, na gauna ga au sega ni vakani koya kina na yada e vakaloloma toka e yasamu qori, e au sa sega ni cakava vei au. Lako ki na cudruvi, buka waqa, sega ni boko rawa. Kemuni na veiwekani lomani, dua na tiki ni veilewai na lai veilewaitaki kina koya na dina ni sere oqo, me vakamatanataki mada. Au nuitaka ni na lauti laucoka kina na nodaru bula, me vakamatanataki na noda vakabauta na Kalou. Sureti iratou na vuvale me ratou laga vei keda ena yakavi edaidai. Sa na yaga dina na ivunau ke matanataki. Sa levu na noda rogo ivunau, ia sa vo ga na kena dau matanataki. Na sere ka tarava, kitaka na ivalavala dodonu. Na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Na Same 16:2, au a kaya vei Jiova, ko i kemuni ga na noqu Turaga. Na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Na noda vinaka e vu mai vua na Kalou. Gauna eda donumaka oqo, na noda vinaka e vu mai vua. Bale meda qaravi koya, da sere tiko vua. Kitaka na ivalavala dodonu. Kitaka na ivalavala dodonu. Na wekaqu, ena gauna eda donumaka oqo sa levu na ivalavala tawa kilikili eda sa vakayacora, da sa rogoca edaidai na veivalavala eso eda sa kurabui ni yaco tu ena dua na vanua eda kaya ni vanua lotu vaKarisito. Qai sa tubu tiko ga, sa tubu tiko ga, sa itubu tiko ga na ivalavala e tawa dodonu, vakavuvale, vakaveiwatini, vakaitokatoka, vakamataqali, vakayavusa, vakayasana, loma ni noda itikotiko, vakaisoqosoqo lotu, sa qai bini sara kina na ivalavala e tawa dodonu. Ia, tou via tukuna tiko vei keda na matasere ena yakavi nikua, meda kitaka na ivalavala dodonu. Meda kitaka na ivalavala dodonu. Baleta na noda kitaka na ivalavala dodonu, na noda vinaka, na noda vinaka e vu ga mai vua na noda Kalou. Au kaya tale vei keda na Same 16:2, au a kaya vei Jiova, ko i kemuni ga na noqu Turaga. Na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Na wekaqu, na nomu vinaka ena gauna sara ga oqo e vu ga mai vua na noda Kalou. Sureti iratou kina na vuvale ena yakavi edaidai. Na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Au nuitaka ni da marautaka tiko na noda rogo sere ena yakavi nikua, ni da suka mai na noda cakacaka, eda mai vakacegu tiko i vale. Au sa nuitaka ni voqa vinaka tiko yani na domoni sere vei keda ena yakavi edaidai. Na sere ka tarava, Sa Lomani Au. Sa Lomani Au. Sa Lomani Au. Da kila tiko na tiki ni Vola Tabu koula e vuravura. Joni 3:16, ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou. Solia kina na Luvena e dua bau ga ka vakatubura. Kakua ni rusa ira vakadua era sa vakabauti koya me rawata ga na bula tawamudu. Vakayagataka na vosa ya vei iko. Ni sa lomani au na Kalou. Sa solia na Luvena e dua bau ga ka vakatubura meu kakua ni rusa. Niu sa vakabauta meu rawata ga na bula tawamudu. Ya na noda tiki ni Vola Tabu koula me noda ena yakavi nikua, ka ratou na lagata tiko vei keda, Sa Lomani Au. Na loloma oqo e sega ni veisau. Loloma sa tudei, titobu, rabailevu, cecere. Na loloma ni Kalou oqo sa drodro, sa savu, sa soli wale tiko mai. Eda sa vakabulai ena loloma soli wale ni Kalou. Sureti iratou na vuvale, tou laga vei keda na sere. Da vakavinavinaka tiko na sere, sa lomani au, sa lomani iko, sa lomani kedaru na Kalou. Na sere ka tarava, totoka talei na bula oqo. Kila na bula, na kena totoka, na kena talei, e sega ni tiko ena dua na ka ena ruku i vuravura oqo. Veika buli tu oqo, e sega ni tiko kina na totoka kei na talei ni bula. Na totoka kei na talei ni bula ena qai yaco ga mai ni da sa semati keda vei Jisu Karisito. Ya ga o na qai vakila kina na totoka, na talei ni bula eda bula tiko kina oqo. Ni gauna o sa bera kina ni o sota kei Jisu, o na sega ni vakila ko na totoka talei ni bula oqo. Eratou na lagata tiko vei keda na vuvale na sere oqo na yakavi edaidai. Ena rui totoka ga na bula, talei na bula kece ga na draki cava ni da sa veitokani ga kei Jisu Karisito. Isa, sa loloma mai. Totoka talei na bula ni da veiwekani kei Jisu. Ena kauveilatai sa vosota na rarawa me baleti iko, me baleti au. Na ikarua ni otioti ni nodratou sere ena yakavi nikua, i Ratu sa evei na Lami. Ratu sa evei na Lami. Nodrau sa lako tiko na veitamani. Sa tu na buka. Sa tu na buka sa waqa tu. Rau sa lako tiko. Sa qai taro na cauravou lailai o Aisake, Ratu, e vei ga na Lami me isoro? Tukuna na nona itubutubu turaga o Eparama. Na qai vakarautaka na Kalou, na Kalou e sa tiko mai na ulunivanua. Ia, me ratou lako mada vei keda. Vuvale ena yakavi nikua, na wekaqu, sa vakarautaka oti na Kalou o Jiova Jaire. Sa vakarautaka oti tu na ka e baleti keda. Na gauna bolebole da curuma tiko qo, rogoca, qo e sa sega sara tu ga na Lami. Kau tiko na gone qo me lai vakacabori. ena nona vakabauta kei na nona vakararavi vua na Kalou o Eparama. Dina ga ni sa qase, sa dua ga na luvena. Sega ni via kauwaitaka oya. Sega ni via kauwaitaka Eparama. Sa bibi ga vua me vakabauta na nona Kalou ka vakararavi vua na ka e sa vinakata me vakayacora. Kauta, lai vakacabora na gone qo. Sa vakabauta, sa vakararavi, sa vakarorogo, rau sa lako kina. Na wekaqu, bibi na draki oya ki na noda bula. Me ratou lako mada vei keda, Ratu, sa evei na Lami. yakavi nikua, na sere Kedrau na Veitamani. Tu kina na Kalou me takoso ena gauna sa sega kina. Wekaqu, wekaqu, sa ka bibi vei kedaru me daru vakarorogo ka vakabauta ka vakararavi vua na Kalou ena gauna sara ga oqo. Sa vinaka, na iotioti ni nodratou sere ena yakavi nikua, sere 183. Loma levu ni Kalou sa bese tu ni laivi au. Wekaqu, wekaqu, na loloma levu oqo e bese ni laivi keda. Koya na loloma oqo e tawamudu, e tawamudu, e tawamudu. Na loloma oqo e vauci keda vata, vuravura taucoko, veimatatamata, dui vosavosa. Na loloma oqo sa vakadinadinataki mai Kalivari na kauveilatai. Sa mate o Jisu me baleti kedaru, me daru vakabulai mai na nodaru ivalavala ca. Au sa vakanuinui vinaka ni na kalougata tiko na mua ni macawa sa koto e matada ena noda curuma yani na mua ni macawa, na nona veiliutaki na noda Turaga. Sa sureti iratou na vuvale, tou sa ni tinia vei keda na noda lagalaga sere ena sere 183. Na loloma ena sega ni oti rawa. Na loloma tawamudu e tu vei kemuni na Kalou. Sega ni vakaiyalayala, sega ni veivakaduiduitaki. Keimami sa lomani kina o ira na ivalavala dodonu kei keimami na ivalavala ca. Me sa ovici keimami ka maroroi keimami tiko ga. Maroroi keimami, maroroi keimami. Me maroroi keimami na nomuni loloma. Ni qai maroroya na nodra bula na ivavakoso, na vuvale era sema tiko mai na yakavi nikua. Ni vakalougatataka na nodra bula yadudua era sarava tiko mai. Na nodra veivanua ni cakacaka, na vanua duidui era sarava tiko mai kina, e Viti kei na veiyasai vuravura. Sa nanumi ira ena bogi nikua. Me qai neimami vata na nomuni loloma tawayalani qo na Kalou. Qo sa na masu sa cabo, sa laveti na vakavinavinaka, na vakabudua, na vakamolimoli kei na vakarokoroko. Sa nomuni na Kalou, keimami sa kerea vata kina na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu, na vakacegu, na veitokani ni Kalou na Yalo Tabu. Sa neimami vata edaidai kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni